Уӕлахизы бон Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцӕудзӕн акци «Ӕнӕмӕлгӕ полк». Мадзалы рӕстӕг скъоладзаутӕ, студенттӕ, ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттимӕ ӕмӕ ветерантӕ уынгты хӕсдзысты сӕ хиуӕттӕй, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны къамтӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацы акци арӕзт цӕудзӕн ныридӕгӕн цыппӕрӕм хатт. Йӕ сӕйраг хӕс у хӕстон цаутӕ ӕмӕ хӕсты архайджыты хъуыды кӕнын. Мадзалы бацархайынмӕ хуынд сты республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы хиуӕттӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уый къам ӕрбахӕссын ӕмӕ йемӕ иннӕ адӕмимӕ колоннӕйы ацӕуын. Раздӕрау архайджытӕ цӕудзысты Сабырдзинады проспекты, Сӕрибардзинады фӕзӕй Кировы уынгмӕ. Акци райдайдзӕн Уӕлахизы парады фӕстӕ 11 сахатыл. Цӕрджытӕн ма арӕзт ӕрцӕудзӕн быдыры хӕринаггӕнӕн дон дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фарон ӕнӕмӕлгӕ полкы нӕ республикӕйы архайдтой 40 мин адӕймаджы. Количество участников обещает, как всегда. Фаронимӕ баргӕ ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм фылдӕр архайджытӕм. Уый фӕдыл сидӕм адӕммӕ, цӕмӕй рагацау ӕрбацӕуой, уымӕн ӕмӕ сӕ кӕндзысты сгаргӕ дӕр. Дарддӕр бахаудзысты колоннӕ цы ран ӕмбырд кӕндзӕн, уырдӕм. Зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнын се ппӕтӕн дӕр бӕрӕгбоны фӕдыл. Уӕлахизы бон у ӕппӕты ирддӕр ӕмӕ уарзондӕр бӕрӕгбон нӕ бӕстӕйы историйы.